Croeso chi ar fore newydd yma i'n gwasanaeth o Capel y Ffynnon. Da ni falch iawn o gael eich cwmni chi ac yn gobeithio bydd y gwasanaeth yn gymorth ac yn fendith i chi. Gadwch chi ni wrando ar eiriau o Salm 24, y bedwaredd Salm ar hugain. Eiddor arglwydd yw'r ddeiar a'i llawnder, y byd a'r rhai sy'n byw ynddo. Oherwydd ef ei sylfaenodd ar y moroedd a'i sefydlu ar yr afonydd. Pwy a esgen i fynydd yr arglwydd, a phwy a saif yn ei le sanctaidd. Y glân ei ddwylo, a'r pyr ei galon. Yr un sydd heb osod ei feddwl ar dwyll, a heb dyngu'n gelwyddog. Fydd erbyn fendith gan yr arglwydd a chyfiawnder gan Dduw ei iachawdwriaeth. Dyma'r genhedlaeth sy'n ei geisio, sy'n ceisio wyneb Duw Jacob. Gadwch chi ni weddio. Arglwydd, nad ydy'n dwylo ni'n lan, na'n calonau yn byr. Eto, da ni'n mentro dod at ti trwy'n harglwydd Iesu Grist, gan gredu fod na groeso i ni gen i ti. Da ni'n diolch am dy gariad rhyfeddol, ac yn gweddio bydd yn amser efo'n gilydd, yn amser lle cawn ni daddoli di mewn ysbryd ac mewn gwirionedd, ac y bydd y cyfan yn dwyn gogoniant mawr i den o di, a mewn bod ni'n dod trwy Iesu Grist yn harglwydd a'n gwaredwr. Amen. Gadewch i ni ganu clodydd yn Duw, fy enaid bendithia yr arglwydd a chofiau holl ddoniau o hyd, maddeuodd y holl anwireddau, iachawdd dy lesgedd i gyd, gwaredodd dy fywyd o ddistryw, a gras y coronodd dy ben, diwallodd dy fwrdd a daioni, a treiniau'r ei fawl hyd y nen. Unwaith eto, mae un o'r plant wedi cael penblwydd yr wythnos diwethaf, un o blant yr eglwys. Felly, Jiwda, dwi'n gobeithio bod ti wedi cael amser braf a bod ti wedi mwynhau. A dwi wedi dewis adnod i ti feddwl amdani, gyda help dad a mam i edrych ar adnod i fyny ac i siarad amdani hi, dwi'n siŵr. Mae'r adnod i'w gael yn cyntaf Timotheus, pennod 6 ac adnod 12, adnod 12. Cyntaf Timotheus 6:12. Rwan wyt ti, dwi'n gwybod, yn hoffi gymnasteg, a dyma be mae'r adnod yma yn ei ddeud. Mae'r bywyd Cristnogol fel gornest yn y mabol gampau, a rhaid i ti ymdrechu i ennill. Bywyd tragwyddol
ydy'r wobr. Mae'r bywyd Cristnogol fel gornest yn y mabol gampe a rhaid i ti ymdrechu i ennill. Bywyd tragwyddol ydy'r wobr. Ti'n gorau gweithio'n galed, dwi'n gwybod efo'r gymnasteg yma i dynnu dy hunan fyny a ryw fari a gwneud bob math o wahanol bethau. Felly mae eisiau ti fod o ddifri yn dilyn yr arglwydd Iesu Grist, a dyna be mae'r adnod yma yn ei ddeud. Wel, blant, os oedd Jiwda yn cael penblwydd, dwi'n siŵr bod yna barti wedi bod. Barti efallai chydig bach yn wahanol yng nghanol yr holl bethau sydd yn digwydd dyddi yma. Ond da ni gyd yn mwynhau cael gwahoddiad i barti, dydyn ni. Da ni yn mwynhau ac yn falch pan mae rhywun yn gwahodd ni i fynd i ryw barti. Achos da ni'n gwybod pan fyddwn ni yno, fyddwn ni'n cael hwyl, fyddwn ni falle'n cael cwmni'n ffrindiau, a fyddwn ni'n cael bwyd i fita. A mae yna lot o bethau da yn digwydd yn does mewn parti. Wel, mae Iesu Grist yn disgrifio credu yn fo fel gwahoddiad i barti. Parti mawr yn y nefoedd efo Duw. A mae'n deud bod pawb sydd yn credu yn fo yn derbyn gwahoddiad i gael lot o hwyl a lot o lawenydd mewn gwirionedd, wrth iddyn nhw gael treulio bywyd tragwyddol efo fo. Ac mae o yn deud mewn un man bod na barti yn y nefoedd, bod na lawenydd mawr yn y nefoedd am bob un sydd yn dod i gredu yn yr arglwydd Iesu Grist. A felly pan mae dad a mam a pan da ni'n y capel ac yn yr ysgol Sul yn deitha chi, mae'r peth pwysig ydy bod chi'n credu yn yr arglwydd. Yna, beth da ni'n neud mewn gwirionedd ydy, da ni eisiau chi fwynhau y llawenydd mwyaf, y llawenydd gore. Mae fel y parti mwyaf anhygoel fydd erioed i'w gael. Ond wyddwch chi, mae yna rai pobl, dyn nhw ddim yn deud bod nhw'n derbyn y gwahoddiad. Mae yna rai pobl sydd yn deud, wel, mae yna bethau eraill da ni'n ffeindio sydd yn fwy pwysig, felly da ni'n isio credu yn Iesu Grist, da ni'n isio treulio amser efo Iesu Grist. Well gyda ni ddewis pethau eraill. A mae Iesu'n adrodd hanes am hwn, adrodd dameg. Mae deud stori am rai oedd felly. A be oedd yn digwydd oedd bod na rhywun wedi trefnu parti mawr a di anfon gwahoddiadau, a pan ddoth yr amser am y parti, oedd y bobl yma ddim eisiau dod. A felly, dyma Iesu'n dweud, wel, oce, ydych chi'n eisiau dod, gewch i'ch dymuniad, fyddwch chi ddim yn cael dod i'r parti. A dyma rhai eraill wedyn yn cael ei gwahodd, a dyma nhw'n dod yn cael amser gwych y mwynhau efo'r meistr oedd wedi darparu gwledd. A dyna, da ni am feddwl amdano fo heddiw yn y gwasanaeth. Da ni am feddwl am y gwahoddiad i fwynhau efo yr arglwydd Iesu Grist. Felly mae Gwenan am ddarllen i ni o Efengylig a Phennod 14. Ac wedi hynny, mi fyddwn ni yn canu emyn fach efo yn gilydd. Diolch am y groes ior. Diolch am y pris a delais ti. Cariais ti'm hechodau fi, angharau fi, rhyfeddol yw dy ras. Daw darlleniad o Efengylig, Pennod 14, yn cychwyn yn adnod 15. Meddai wrth Iesu, gwyn ei fyd pwy bynnag a gaiff gyfran yn y wledd yn hyrnas Dduw. Ond meddai ef wrtho, yr oedd dyn yn trefnu gwledd fawr. Gwahoddodd lawer o bobl ac anfonodd ei was ar awr y wledd i ddweud wrth y gwahoddedigion, dewch y mae popeth yn barod yn awr. Ond dechreuodd pawb ym esgusodi yn unfryd. Meddai'r cyntaf wrtho, rwyf wedi prynu cae ac mae'n rhaid i mi fynd allan i gael golwg arno a wneud i fesgusodi os gweled i'n dda. Meddai un arall, rwyf wedi prynu 5 par o ychen ac rwyf ar fy ffordd i roi prawf arnynt a wneud i fesgusodi os gweled i'n dda. Ac meddai un arall, rwyf newydd briodi ac am hynny ni allaf ddod.
Aeth y gwas at ei feistr a rhoi gwybod iddo. Yna digiodd meistr y tŷ ac meddai wrth ei was. Dos allan ar unwaith i heolydd a strydoedd cefn y dref, a thyrd at slodion a'r anafusion a'r deillion a'r cloffion i mewn yma. Pan ddywedodd y gwas, Meistr, y mae dy orchymyn wedi ei gyflawni, ond y mae lle o hyd. Meddai ei feistr wrtho, dos allan i'r ffyrdd ac i'r cloddiau, a mynd ganddynt swydd ddod i mewn, fel eu llenwyr fy nhŷ. Oherwydd rwy'n dweud wrthych, na chaiff dim un o'r rheini oedd wedi ei gwahodd, brofi fy ngwledd. Diolch am y groesiwr, diolch am y pris a delais ti, cariais ti pechodau ni, a'n caru dy feddwl yw dy ras. Diolch am dy gariad, diolch am dy ddwyl o bryw, yn dy waith fe olchais fi, gobleidais fi, a pradeuant ti a thras. Teilwng i'w eroi, ar ei orsedd fi, bydd ddigon yw'r coron di, a'r holl goronau chi. Dyrchafed i Dduw, Iesu gwir fan Dduw, a nwyd y nefoedd aeth i'r gros. Teilwng i'w eroi, teilwng i'w eroi. Diolch am y groesiwr, diolch am y pris a delais ti, cariais ti pechodau ni, a'n caru dy feddwl yw dy ras. Diolch am dy gariad, diolch am dy ddwyl o bryw, yn dy waith fe olchais fi, gobleidais fi, a pradeuant ti a thras. Teilwng i'w eroi, ar ei orsedd gryf, bydd ddigon yw'r coron di, a'r holl goronau chi. Dyrchafed i Dduw, Iesu gwir fan Dduw, a nwyd y nefoedd aeth i'r gros. Teilwng i'w eroi, teilwng i'w eroi. Wel, gyda phawb arall yn dechrau sôn am y Nadolig, mi gallwn ni ne hefyd efallai ddechrau gan bod cyfnod yr Advent yn cychwyn. A dwi am sôn heddiw am un cylchgrawn sydd wedi cael ei gynhyrchu. Cylchgrawn holi. Mi ydyn ni fel eglwys yn mynd i fod yn rhannu'r cylchgrawn yma yn ystod y mis nesaf. A mae modd os ydych chi eisiau copi i chi gysylltu efo ni a gofyn am gopi. Mae'n gylchgrawn dwyieithog, un ochr yn Gymraeg, ochr arall yn Saesneg. Ac ynddo fo mae yna wahanol erthyglau a hanesion. Hanesion am bobl. Pobl go iawn sy'n dilyn yr arglwydd Iesu Grist. A sut maen nhw yn ymateb i gariad rhyfeddol Duw. Mae yna hanes un, Gareth Davies, oedd yn rhywun gafodd ei ddal fyny yn Rhychineb Fawr Aberfan flynyddoedd mawr yn ôl. Yna mae erthyglau eraill sydd yn egluro mewn gwirionedd rhywfaint o neges y Nadolig. Mae yna hefyd dudalen i'r plant, lle mae yna bosau i'r plant gael ei ateb a llun i'r plant gael lliwio. A mae yna gymaint o hanesion fan yma sydd yn mynd i fod yn helpu ni i ddeall gwir neges y Nadolig.
Felly, gadwch i ni gymryd y cylchgronau yma, rhai ohono ni sydd yn cael gafl arnyn nhw, a gadwch i ni rannu efo pobl. A fel dwi'n dweud, os ydych chi eisiau copi, yna cysylltwch efo ni, a mi fyddwn ni falch iawn o gael danfon copi i chi. Yn y cyfamser, gadwch i ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. Gadwch i ni weddio. Arglwydd yn Duw. Da ni'n dod at ati y bore yma o'r newydd yn llawenhau yn y ffaith bod ni'n gallu cofio dy fod ti wedi'n caru ni. Yn caru ni gymaint, nes dy fod ti wedi danfon dy unig anedig fab i'r byd mwyn ni. Ac felly wrth ddod gyda fron, da ni'n dymuno dy addoli di. A da ni'n dymuno llawenhau yn y newyddion da hwn, fod yna waredwr wedi dod i'n byd. Da ni'n byw mewn byd sydd mor dywyll yn aml iawn, ac yn clywed am bethau mor anodd a mor ddrwg sydd yn digwydd o'n cwmpas ni. A da ni'n ymwybodol o'r drygioni sydd yn calonau ni o arglwydd. Pan da ni yn clywed mae'r un sy'n cael dringo at ati ydy'r un sydd yn lan i ddwylo ac yn byr o galon, da ni prin yn gallu codi'n pennau ger dy fron. Ond o arglwydd yn Duw, da ni'n diolch fod Iesu Grist wedi dod, mwyn dod maddeuant i fyd eog, ac mwyn agor y drws i ni brofi dy drigaredd a dy ddaion ni. Felly derbyn yn diolch a derbyn yn mawl, a sicrhau ni o'r newydd heddiw, o'r maddeuant mawr sydd i'w gael trwy'n harglwydd Iesu Grist. Ac wrth feddwl am y newyddion da hwn o ddewn tad, da ni hefyd yn ymwybodol bod yna laweroedd o bobl sydd heb eto glywed yr efengil mewn gwirionedd. Pobl ar draws y byd, ond hefyd yn arbennig pobl yng Nghymru sydd ddim wedi deall nid gnewch eich gorau ydy neges yr efengil. Nid triwch fyw yn dda ydy y neges sydd wedi dod oddi wrth i ti. Ac felly o arglwydd, da ni'n gweddio y bydd pobl yng Nghymru rwan yn cael y cyfle i glywed am y gras sydd yn dod trwy Iesu Grist. Da ni'n meddwl am y cylchgrawn yma fydd yn cael ei ddosbarthu gennym ni a chan eraill trwy Gymru dros y mis nesaf, ac yn gweddio bydde di'n dwyn elw o'r cyfan i dy enw di. Bydd pobl yn darganfod fod na lwybr at ati trwy Iesu Grist, a fod yna obaith i'w gael pa mor anodd bynnag ydy'n sefyllfa ni. Ar bore yma o ddewn tad, da ni yma yn hiraethu am glywed gair gen i ti. Felly ysgweli di fod yn dda, nid i siarad efo ni y bore yma trwy dy air. Fel y byddwn ni'n gallu bod yn fwy ifydd. Fel y byddwn ni'n gallu dy garu di'n well. Ac y byddwn ni'n gallu dweud wrth eraill am y newyddion rhyfeddol am waredwr wedi dod i'n byd. Da ni'n gweddio hyn trwy Iesu Grist yn harglwydd a'n gwaredwr da. Amen. Wel, cyn troi at y bregeth, da ni am ganu emyn sydd yn sôn am Iesu fel y bugail da sydd wedi dod i geisio ei braidd. Y bugail mwyn o'r nef a ddaeth i lawr, i geisio ei braidd drwy'r erchyll anial mawr. Ei fywyd roes yn aberth yn ei lle, a'i crwydrad hwy ddialwyd arno fe. Ai crwydrad, wy ddialwyd
Heddiw rydyn ni am barhau i feddwl am yn iechyd ysbrydol. Os di'ch Beiblau gynnwch chi, yna trowch chi Luc ar 4 bennod ar 10 i'r adran ddarllenwyd yn gynharach gan Gwenan. Rwan, fel dwi'n deud, dyn ni'n meddwl am yn iechyd ysbrydol. Os ewch chi at y meddyg i gael health check yna, fe fydd yn gallu mesur nifer o bethau. Mi fydd yn cymryd eich pwysedd gwaed chi. Mi fydd o efallai'n mesur eich tymheredd chi. Mi fydd o'n edrych os ydych chi yn pwyso gormod neu yn pwyso ar rhy ychydig. Mi fydd na brofion gwaed i weld os ydy lefelau'r gwahanol elfennau yn y corff yn iawn ac yn y blaen. Mae yna wahanol bethau mae'n gallu edrych arnyn nhw a symptomau i weld os ydyn ni'n iach. Ac felly, gyda'n iechyd ysbrydol, da ni'n gallu meddwl am wahanol bethau. A da ni eisiau wedi meddwl am 5 peth sy'n yn helpu ni i fedru tyfu yn iach fel rhai sydd yn dilyn yr arglwydd Iesu. Mae'r nodweddion hyn yn rhai i ni i meithrin, yn bersonol ac fel eglwys leol. O'n i ddim os ydych chi'n cofio beth da ni wedi weld yn barod. Da ni yn tyfu yn gorff trwy yn cymdeithas â Duw a'n cymdeithas a'n gilydd. Yn ail, mi ddaru ni weld bod ni'n gallu tyfu'n gryf trwy'r athrawiaeth da ni'n ei ddysgu, y gwirionedd da ni'n ei gymryd i fewn i'n calonnau. Yn drydydd, dyma ni'n gweld bod ni'n tyfu'n wresog trwy addoli Duw mewn ysbryd ac mewn gwirionedd. Wedyn, mi ddaru ni weld bod ni yn cynyddu yn dylanwad yn y byd trwy wasanaethu. Mae rhai fel William Wilberforce yn gallu dylanwadu'n fawr. Mi nath o ddylanwadu'n y fath fodd fel bod caethwasiaeth yn dod i ben yn y wlad yma. A da ni'n gallu dylanwadu efallai'n lleol efo'n cymdogion trwy i gwasanaethu nhw. A wedyn fe ddaru ni weld mae un o'r pethau pwysicaf yn yn iechyd ysbrydol ydy yn gweddu ni. Dyn ni yn tyfu'n effeithiol fel tystion i Dduw, fel dilynwyr Iesu Grist trwy weddi. Dyna 5 nodwedd sy'n angenrheidiol i ni fedru bod yn Gristnogion iach ac yn eglwys iach. Heddiw, da ni'n troi at elfen arall, ddyle fod yn wir amdano ni. Mae Cristion iach ac eglwys iach yn efengylu. Da ni'n tyfu'n fwy drwy efengylu. Mae'r eglwys yn ceisio ennill pobl newydd i ymuno yn y daith drwy'r bywyd hwn tua tragwyddoldeb. Ble bynnag ffeindiwch chi eglwys iach, mae'n ceisio cyrraedd allan at bobl. Da ni'n ei weld o ddyddiau cynharaf y disgyblion. Da ni'n darllen enghraifft am Andreas yn dod yn ddisgybl i Iesu. A be da ni'n darllen ydy y peth cyntaf o wnaeth hwn oedd cael hyd i'w frawd Seimon a deud wrtho, yr ydym wedi darganfod y Meseia. Hynny yw o'i gyfieithu Crist. Fe oedd o a sân yn ei galon i rannu'r newyddion da am Feseia efo'i frawd. A'r diwrnod wedyn, mae Philip yn cael ei alw i ddilyn Iesu. A be mae o'n wneud? Mae o'n dod o hyd i Nathanael a'i berswadio i ddod i gyfarfod ar arglwydd Iesu i hunan. A wedyn wrth droi at lyfr yr Actau, da ni'n gweld yr eglwys wrthi yn ennill pobl, a'n gwneud hynny trwy rannu'r gair, trwy efengylu.
Weithiau pregeswr yn pregesu. Dro arall, jyst Cristnogion yn rhannu bron fel gosip, yn rhannu y rheswm am y gobaith oedd yn eu calonau nhw. Felly, gadwch i ni feddwl am y ddameg yma a droddodd Iesu, yr un ddarllenwyd yn gynharach gan Gwenan. Mi oedd Iesu mynd i dŷ un o arweinwyr y Phariseaid ar y Saboth i gael pryd o fwyd. Roedd wedi bod yn siarad am y deyrnas. Oedd wedi iachau un dyn oedd yn dioddau o'r dropsi. Mae'n dweud wrth Pharisead, pan fyddi di yn trefnu gwledd, paid ei gwahodd pobl sydd yn debyg i ti, pobl fydd yn dy wahodd di yn ôl. Gwahodd di'r y clodion, gwahodd di'r anafusion, y cloffion a'r deillion. A gwyn fydd dy fyd, am nad oes ganddynt fodd i dalu'n ôl, cei dy dalu'n ôl yn atgyfodiad y cyfiawn. A pan mae'n deud hyn, dyma un arall oedd yn y pryd bwyd yn gweiddi allan mewn rhyw fath o enthusiasm mawr. Gwyn ei fyd pwy bynnag a gaiff gyfran yn y wledd yn heyrnas Dduw. A mae Iesu'n ymateb, trwy awgrymu, wel, falle bod pethau ddim mor syml ag wyt ti'n feddwl. Pwy sydd yn mynd i gael bod yn y wledd yma yn heyrnas Dduw? A mae'n adrodd y ddameg yma i egluro. A mae yna sawl peth y gallwn ni feddwl amdanyn nhw fan yma. Gadewch ni ddechrau. Peth gyntaf di, mae ganddo ni newyddion da i'w rannu ar byd. Y dyddiau yma, mae yna dueddiad i ddisgwyl i ni gadw'n crefydd yn beth preifat. Mae rhywun sy'n ceisio sôn am ei ffydd a perswadio pobl eraill yn cael ei ystyried fel rhywun braidd yn eithafol ac efallai braidd yn ddigwylydd. Rhydd i bawb i farn, ond peidiwch a'i gwneud yn rhy amlwg. Ond nid felly dyle hi fod, ac nid felly mae hi wedi bod sawl tro. Oherwydd mae ganddo ni newyddion da i'w rannu. Mae Iesu'n sôn am deyrnas Dduw fel gwledd fan yma. Roedd dyn yn trefnu gwledd fawr. Gwahoddodd o lawer o bobl ac anfonodd ei was ar awr o wledd i ddweud wrth y gwahoddedigion, dewch, a mae popeth yn barod yn awr. Mor aml mae Iesu'n siarad yn hermau bwyd. Mae o'n sôn am wledd briodas mewn un ddameg. Mae'n sôn amdano ei hun fel bara'r bywyd. Mae'n deud wrth bobl, os oes arnoch chi syched, dewch ata fi ag yfed. Does neb ar wyneb y ddaear wrth gwrs yn gallu byw heb fwyd. Ond nid y basics mae Iesu'n sôn amdano fan yma. Mae'n sôn am wledd. Gwledd fawr. Mae newyddion da yn rhywbeth i'w rannu yn dydy. Pan mae plentyn newydd gael ei eni. Wel, mae'r rhieni a'r neiniau yn arbennig efallai am adael i bawb wybod. Mae yna newyddion da. Mae ganddo ni aelod newydd yn y teulu. Da ni'n gwybod yn y dyddiau yma bod pawb am gael newyddion da. Pan ddoth y newydd bod arwyddion, bod y brechiadau sy'n cael eu cynhyrchu rwan yn ymddangos yn effeithiol iawn, wel, oedd y newyddion yn saethu dros y byd i gyd. Pawb wrth i bodd o glywed y newyddion da. Wel, efengyl Iesu Grist ydy'r newyddion gorau erioed. Da ni'n cael gwahoddiad i wledd. Mae'n neges am waredwr. Chi'n cofio, mi fyddwn ni'n meddwl am y Nadolig rwan cyn bo hir, a neges yr angel i'r bugeiliad i'ch brynu Bethlehem oedd. Peidiwch ag ofni. Oherwydd wele, rwyf yn cyhoeddi i chi y newydd da am lawenydd mawr a ddaw i'r holl bobl. Ganwyd i chi heddiw yn Nhef Dafydd waredwr, yr hwn yw'r Meseia, yr Arglwydd. Pa newyddion gwell fedrai fod i fyd sydd yn brifo ac wedi i rwygo gan
gan ofid, byd colledig. Pa newyddion gwell fedre fod na bod na waredwr wedi ei roi i ni. Mae Duw ei hun wedi trefnu ffordd i ni brofi i gariad, ei ras, i ni gael bywyd tragwyddol. Mae'n gelyn mawr marwolaeth wedi i goncro. A mi oedd Paul, oherwydd bod y newyddion yma mor rhyfeddol yn teithio trwy y byd i gyd i ddeud wrth bobl. A mae'n dweud nid oes arnaf gywilydd o'r Efengyl, oherwydd gallu Duw yw hi ar waith iachawdwriaeth i bob un sy'n credu. Yr Iddewon yn gyntaf a hefyd y Groegiaid. Mae Duw ar waith yn y byd. Mi fysa C.S. Lewis yn dweud, mae Aslan yn symud. A nid rhywbeth yw gadw'n breifat ydy hyn. Ddim mwy na bod vaccin newydd effeithiol ar gael i gadw'n breifat rhwng ychydig bach o bobl. Mae'r diafol am berswadio'r byd, mae peth diflas ydy'r Efengyl, a sbwylio'n hwyl ni mae Duw eisiau ei wneud. Ond fe ddydodd yr Iesu, rwy fi wedi dod mwyn i ddynion gael bywyd a'i gael yn ei holl gyflawnder. Mae ganddo ni newyddion da i'w rannu ar byd. Yr ail beth i ni sylweddoli ydy mae nid cefnogwyr dyn ni chwilio amdano fo, ond cyfranwyr. Mae gwahaniaeth rhwng cefnogwr a chyfrannwr yn does. Mae clwb pêl-droed efo cyfrannwyr, hynny di chwaraewyr, ond maen nhw hefyd efo cyfnogwyr a maen nhw chwilio am gefnogwyr. Mae gwleidyddion am i rai i cefnogi nhw a'i hethol nhw i'w swyddi. Mae pobl ar Twitter yn chwilio am ddilynwyr yn dydyn nhw. Rhai sy'n mynd i ddarllen yr hyn maen nhw'n i ysgrifennu ar y we. Ond fel dwi'n dweud, mae clwb pêl-droed, bod nhw angen cefnogwyr, yn fwy pwysig mae nhw angen chwaraewyr. A pan da ni yn rhannu y newyddion da efo pobl eraill, nid edrych am gefnogwyr yr ydyn ni, dim mwy nag edrych am gefnogwyr oedd yr arglwydd Iesu Grist. Nid edrych am bobl i ddod i'r wledd a sefyll ar un ochr o ddo. Hynny, ydych chi'n gallu dychmygu pobl yn dod i'r wledd a maen nhw jyst yn sefyll o gwmpas. A maen nhw'n dweud, mae'r cig yna'n edrych, mae'n edrych yn flasus iawn. Drychwch ar y gacen fawr na yng nghanol y bwrdd. Waw! Mae'r gwin yn edrych yn ddrud iawn. Hynny, nid dyna chi'n wneud mewn gwledd yna. Os ydych chi'n cael gwahoddiad i wledd, gwahoddiad i fwyta ydy hi, neu mi fyddwch chi'n siomedig iawn. Felly pan da ni'n sôn wrth bobl am yr arglwydd Iesu Grist, nid jyst cael pobl i gytuno efo ni ydyn ni isio. Da ni isio i bobl ddod yn ddilynwyr i'r arglwydd Iesu Grist i hunan. Cyflwyno person ydyn ni i bobl yr arglwydd Iesu, a da ni am iddyn nhw brofi'r berthynas ddaw o gredu ynddo fo. Da ni am i bobl brofi i faddeuant a phrofi'r bywyd sydd yn dod trwy i ddilyn o, cael yr ysbryd glân ar waith yn ei bywydau, a bod nhw hefyd fel nynna sydd yn credu bod nhw yn teithio fel pererinion. Nid spectator sport, mae wedi cael ei ddeud, nid spectator sport ydy Cristnogaeth, ond participation. Da ni yn chwaraewyr go iawn, cyd-deithwyr tua'r gogoniant. Mae gyda ni newyddion da i'w rannu, a da ni am i bobl ddod yn gyfrannog o'r newyddion hwnnw, yn profi'r peth yn reality yn ei bywydau. Y peth nesaf i ni sylwi arno fo ydy fod pobl angen i perswadio. Da ni'n gweld hwn yn y ddameg yn dydyn ni. Mi oedd wledd yn barod, y gwasteion wedi gwahodd, ond rhywsut oedden nhw ddim eisiau dod pan oedd yr amser yn dod ar gyfer y wledd.
dechreuodd pawb am esgusodi yn unfryd. Medde'r cyntaf wrtho, rwyf wedi prynu cae ac mae'n rhaid i mi fynd allan i gael golwg arno. Nid i fe esgusodi a sgweli di'n dda. Rwan, y pryd hynny pan oedd rhywun yn prynu cae, oedd yn cael gwybod o flaen llaw lot am y cae. Oedd yn cael gwybod os oedd yna ffynnon yna, os oedd yn cael gwybod os oedd y cae wedi cael ei ddefnyddio ar gyfer tyfu gwahanol gynydau ac yn y blaen. Oedd yn cael gwybod os oedd yna lwybrau ar draws y cae. Doedd rhywun ddim yn prynu cae heb wybod yn iawn amdano fo. Ond rhywsyd oedd hwn yn dweud, dwi eisiau gweld be dwi wedi prynu. Un arall wedi prynu 5 par o chen. Un arall wedi priodi, falle gallwn ni ddweud, mae hwnna'n swnio'n esgus go iawn bod eisiau treulio amser fo'i wraig. Ond gwahoddiad oedd hwn fydde fo'n cael dod a'i wraig efo fo i'r wledd. Y wledd fawr yma fydde wedi cael ei ddarparu. A'r gwir oedd bod rhain yn credu fod yna bethau oedd yn mynd i roi mwy o bleser iddyn nhw na'r wledd. Neu falle yn fwy perthnasol, mi oedd y pethau eraill hyn oedden nhw yn rhoi sylw iddyn nhw, yn rhoi mwy o foddhad iddyn nhw na cwmni'r gwahoddwr. Os dyna oedd y gwahoddiad i gael gwledd yng nghwmni'r gwahoddwr. A dyna di'r Efengil, gwahoddiad i gael gwledd efo yr arglwydd Iesu Grist. A mi gewch chi bobl heddiw'n credu fod yna bethau eraill yn fwy boddhaol, yn fwy pwysig, yn fwy gwerthfawr na bod yn iawn efo Duw. A dydy popeth am y gwahoddiad ni roi i bobl ddim yn siwtio i hynna'n barch nhw. Oherwydd rhan o neges ni ydy deud bod nhw mewn angen. Bod nhw yn bechaduriad ac angen maddeuant ac angen dod i berthynas iawn efo brenin y brenhinoedd. Ac felly rhaid i perswadio nhw i feddwl am dragwyddoldeb, i feddwl am eu cyflwr gerbron Duw, i feddwl am eu hangen am waredwr ac am y gogoniant sydd i'w brofi yn ei gwmni. Da ni angen perswadio pobl bod eisiau meddwl am bwrpas bywyd. A nid peth hawdd ydy hynny bob amser. Felly mae eisiau ni feddwl sut da ni'n efengylu. Be di'r neges da ni eisiau roi i bobl? Sut fedrwn ni ateb y cwestiynau maen nhw'n mynd i holi? Be fedrwn ni wneud mwyn gwneud i mor hawdd ac sydd bosib iddyn nhw gredu yn yr arglwydd Iesu Grist? A beth nesaf i ni feddwl amdano fo ydy, i bwy mae'r gwahoddiad? Mae'r gwahoddiad yma'n dod i bawb. Fe wahoddwyd rhai i ddechrau oedd yn ystyried bod nhw'n deilwng, ond dyma nhw'n dweud na. Pan mae'r gwesteion yn gwrtho dod felly, be mae'r gwestai yn ei wneud? Ydy o'n edrych am bobl eraill, addas, am bobl arbennig. Meddai wrth ei was, dos allan ar unwaith i heolydd a strydoedd cefn y dref, a thyrda'r tlodion a'r anafusion a'r deillion a'r cloffion i mewn yma. Pan ddydodd y gwas, meistr mae dorchymyn wedi gyflawni ond yma'i lle o hyd, meddai i feistr wrtho dos allan i'r ffyrdd a'r cloddiau, a mynd ganddyn twy ddod i mewn fel y llanwer fy nhy. Mae o'n gyfoethog, mae'n gallu darparu gwledd, anferth, ac wrth gwrs tueddiad pobl gyfoethog ydy gwahodd rhai tebyg iddyn nhw i hunain i gyd wledda. Dyna da ni'n neud, gwahodd pobl o'r un dosbarth â ni. Yn wir, yn y gymdeithas Iddewig, mi oedd y tlodion a rhai anabl yn cael eu cyfrif yn dlawd ac yn anabl, efallai achos bod Duw ddim yn rhyw hoff iawn ohonyn nhw, bod Duw ddim yn gwenu arnyn nhw, bod mewn rhyw ffordd yn anheilwng. Ond maen nhw i gyd yn cael dod. Yr unig amod ydy bod nhw'n derbyn y gwahoddiad. Felly,
Pwy bynnag gyda chi heddiw? Mae yna wahoddiad i chi i ddod i wledda yn Nheyrnas Dduw. Yr unig amod ydych bod chi'n cydnabod eich bod chi yn anheilwng mewn gwirionedd. Nad ydych cyfiawndera chi, eich gweithredoedd da chi, eich crefydd, eich parchusrwydd, eich statws. Di hynny ddim yn cyfri ger bron Duw ar un olwg. Diolch yn mynd i'ch gwneud chi'n dderbyniol. Un sydd wedi troseddu cyfraith Duw ydych chi fel fi. Tydyn ni ddim yn deilwng. Ond pan da ni cydnabod hynny, mae Duw yn croesawu ni. Mae'n yn derbyn ni. Ac mae digon o le. Pan oedd y gwas yn dod o ddeud, wel, da ni wedi trio cael pobl mewn o'r strydoedd cefn. Eto mae yna le. A mae'n dweud, ewch i'r priffyrdd a'r ceia. Dawch â nhw mewn. Dwi isio fy ngwledd i fod yn llawn. Dwi'n isio i neb golli allan. Pan gafodd Ioan weld i mewn i'r nefoedd yn llyfr datguddiad, be welodd o? Ar ôl hyn edrychais, ac weled dyrfa fawr na allai neb ei rhifo. O bob cenedl, a'r holl llwythau a phobloedd ac ieithoedd yn sefyll o flaen yr orsedd ac o flaen yr oen, wedi gwisgo amentyll gwyn a phalmwydd yn ei dwylo. Os ydych chi heddiw yn credu nad oes dim lle gan Dduw ar eich cyfer chi, peidiwch ag oedi. Mae digon eto o le. Ac yn ni sydd wedi darganfod fod yr arglwydd yn rasol ac yn derbyn hyd yn oed rhai fel ni, o gadewch i ni beidio gosod rhai pobl eraill y tu allan i ffiniau cariad Duw. Gadewch i ni beidio meddwl bod na rai tu hwnt i ni fedru cyrraedd nhw. Does na neb na fedrwn ni i gwahodd nhw. Rhaid ni fynd at bawb. Rhaid ni fynd at bobl a gwneud yn gorau i'w perswadio ni. Hyd yn oed os da ni'n gorfod i herio nhw. Ond da ni eisiau dweud wrth gymaint o bobl ag sydd bosib fod drws agored trwy Iesu Grist. Fe achubwyd Saul o Tarsus, yr erlidiwr yma. Fe oedd na le i'r lleidr ar y groes yn Nheyrnas Dduw. Mi oedd na le i Pedr nath wadu i arglwydd. Felly mae digon eto o le yma i rai ddod a phrofi gras ein harglwydd. Mae gwahoddiad yn dod i bob un. Ond fedra i'n gorffen heb sôn am un peth arall. Be sy'n mynd i'n gwneud ni? Be sy'n mynd i'n cymell ni i fynd ag efengylu mewn gwirionedd? A'r gwir gymhelliad y ddyle fod cariad. Cariad. Dyma efallai y pwynt mwyaf pwysig, a'r pwynt sy'n mynd at yn calonnau ni, oherwydd weithiau dyn ni'n ofni siarad efo pobl am yr arglwydd. Dyn ni'n dal yn ôl, dyn ni ddim yn teimlo'r tân yn yn calonnau. Pam ddylen ni efengylu? Ydyn ni'n efengylu i neud yn siŵr bod yn heglwys ni yn llwyddo a bod na ddigon o bobl yn yr eglwys? Wel, wrth gwrs, da ni eisiau i bobl ddod i'r eglwys. Da ni eisiau i'r eglwys dyfu. A dyna un rheswm da ni yn efengylu. Ond nid dyna'r cymhelliad. Ydyn ni efallai yn efengylu mwyn i ni deimlo bod ni wedi gwneud yn dyletswydd a bod Duw'n mynd i ddweud da iawn ti a bod ni'n gallu deud bod ni'n gwneud yn gwaith yn dda. Wel, dyn ni'n gallu ennill heiddiant ger bron Duw. Dim ond Iesu sydd yn rhoi heiddiant i ni ger bron Duw. Yn y pen draw, chi'n gweld nid ni sy'n mynd i berswadu y pobl. Da ni'n mynd gwneud unrhyw un arall yn Gristion. Da ni'n mynd gallu gwneud i unrhyw un arall ddod yn ddilynwr go iawn i Iesu Grist. Duw ei hun fydd yn newid i calonnau nhw trwy'r Ysbryd Glân.
ond mae Duw yn defnyddio ni. A'r hyn ddylen gyrru ni efengylu ydy cariad. Yn gyntaf, cariad at y colledig. Ie, dyna fod wedi defnyddio'r gair mawr yna, y colledig. Mae rhai sydd heb yr arglwydd Iesu Grist yn golledig. Gwrandwch eiriau meistr y wledd. Dwi'n dweud wrth eich na chaiff dim un o'r rheini oedd wedi gwahodd brofi fy ngwledd. Oedden nhw wedi gwrthod y gwahoddiad, a doedd nhw ddim troi'n ôl wedyn. Doedden nhw ddim yn mynd i gael dod i mewn. Mae Iesu'n rhybuddio, a mae'n defnyddio geiriau a disgrifiadau poenus a gofidus i ddisgrifio rhai sy'n gwrthod credu ynddo fo. Mae'n sôn am y tywyllwch eithaf, a bydd yno wylo a rhincio dannedd. Mae'n deud wrth rai, ewch ymaith oddi wrthyf, chi sydd dan felltith, i'r tân tragwyddol a baratoed i'r diafol a'i angylion. Iesu sy'n sôn am uffern y fwy nag unrhyw un arall yn Testament Newydd. Rwan, da ni'n gwybod tra mae bywyd yn bod fod yna obaith i rywun droi. Os di rywun di gwrthod yn y gorffennol, diolch yn golygu bod nhw'n mynd i barhau i wrthod. Mae modd troi. Felly, os da ni'n caru yn plant, da ni'n mynd i geisio'n gorau i'w perswadio nhw fod profi cariad Duw yn Iesu Grist yn fwy gwerthfawr na dim arall. Fod adnabod Duw yn fwy o flaenoriaeth nag unrhyw addysg maen nhw'n mynd i gael yn yr ysgol. Unrhyw brofiad maen nhw'n mynd i allu gael, mae yn mynd i fod yn flaenoriaeth gynddo ni i roi Duw yn gyntaf o'i blaen nhw. Os da ni'n cael ein cymdogion, da ni'n mynd i geisio i denu nhw. I denu nhw at y gwaredwr mwy a rhyfeddol. Ie, byddwn ni hyd yn oed yn ei rhybuddio nhw bod nhw ar y ffordd i ddistryw. Bod nhw ar y ffordd i uffern heb Grist. Os da ni ddim yn ei rhybuddio nhw, pa fath o gariad sydd ganddo ni'n ein calonnau? Os da ni'n dawel, ydyn ni jyst yn gadael iddyn nhw fynd? Ydyn ni'n gadael iddyn nhw ymlwybro yn ei darluneb tuag at y tân tragwyddol a baratoed i'r diafol a'i angylion? Da ni ddim yn ofni yn y dydd diwethaf. A byddwn ni'n ei gweld nhw'n troi ato ni a deud, pam na wnaethoch chi ddim rhybuddio? Pam na wnaethoch chi ddim deud wrthon ni? Cariad. Cariad at y colledig. Ond yn ail, cariad at yr arglwydd Iesu Grist. O, mi ddyle hwnnw fod yn gymhelliad hefyd. Os da ni wedi profi Iesu'n waredwr, yna fe ddylen ni fod isio iddo fo weld ffrwyth o lafur i enaid. Wrth mae pawb sydd yn dod i gredu yn dod o ganlyniad i ymdrech i Iesu, i fynd i'r groes trostyn nhw a trosto ni. Mi fyddwn ni wedi gweld rhywfaint o harddwch yr arglwydd Iesu Grist, a fyddwn ni am i eraill ddod i werthfawrogi i ogoniant a'i ganmol achos mae'n heiddi pob canmoliaeth. Teilwng yw'r oen. Ie. Mi fyddwn ni am i eraill ddeall maint a gwerth i aberth drostyn nhw. Fyddwn ni am i enw yr arglwydd Iesu Grist fod yn fawr yn plith ni. Faint o gariad sydd ganddo ni at yr arglwydd Iesu Grist? Faint o gariad sydd ganddo ni at y colledig? Os yna ronen o gariad yna mi fyddwn ni eisiau rhannu y newyddion da am waredwr un byd.
Lle ydyn ni fel pobl yr arglwydd? Sut ydyn ni'n chwilio am ffyrdd o ddeud wrth eraill amdano? Dwi wedi sôn am y cylchgrawn holi. Weithiau, da ni'n gallu gwneud rhywbeth mor syml a gwahodd rhywun i wylio y fideo o wasanaeth ar YouTube. Weithiau, da ni'n gallu adrodd iddyn nhw sut y doth yr arglwydd Iesu Grist i'n bywyd. Mi gawn ni fel eglwys drafod hynny heno yn ein cyfarfod ar Zoom wrth i ni feddwl am hyn. Ond gadewch i ni chwilio'n calonnau a holi ydy'n cariad ni at Grist, a'n cariad at y colledig yn ddigon i'n symud ni i wneud rhywbeth i ddeud wrth eraill am y gwaredwr mwyaf bendigedig a'r newyddion gorau sydd erioed wedi dod i'n byd. Gadwch i ni ganu emyn fach emyn fach syml ydy hi, ond emyn sy'n crynhoi calon y Cristion yn y byd. Diolch i ti, yr holl alluog Dduw, am yr efengil sanctaidd. Halleluia. Amen. Pan oeddem ni mewn carchar tywyll di, rhoes di'n oleu ni'n nefol. Halleluia. Amen. Ac wedyn, o aed yr hyfryd wawr ar led, goleued deiar lydan. Halleluia. Amen. Wel, diolch i chi am ymuno efo ni y bore yma yn ein gwasanaeth. Cofiwch gysylltu â ni os ydych chi yn dymuno. Yn y cyfamser, gadewch i ni roi'n hunain yng ngofal yn harglwydd. O Dduw ein tad, rhoi ni y gras i gredu'r newyddion da am waredwr rhyfeddol ac addas ar ein cyfer. A rhoi ni'r awydd i garu ein cyddyn, fel yn bod yn deud wrth yr rhai rydyn ni'n ei adnabod am y cariad sydd gan Iesu tuag atyn nhw. O aed yr hyfryd wawr ar led, gogoniant i dy enw sanctaidd. Amen.